Утӑ уйӑхӗ шӑрӑх тӑнӑран ҫынсем шыва кӗме васкаҫҫӗ. Вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ирттернипе пӗрлех вӗсенчен чылайӑшӗ хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манса каять. Ҫавна пулах юлашки 4 уйӑхра республикӑра 14 ҫын путса вилнӗ. Ӗнентерӳллӗн ыйтатпӑр сире хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма. Метр ҫурӑ дистанцине тытмалла, чарнӑ ҫӗрте шыва кӗме юрамасть, ача-пӑчасене асӑрхасах тӑмалла. Ҫӑлавҫӑсем ҫакнашкал асӑрхаттарӑва кунне темиҫе хутчен пӗлтереҫҫӗ пулин те ҫынсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисенчен пӑрӑнса шар курнӑ тӗслӗхсем чылай. Акӑ юлашки 3-4 кун хушшинчех ҫӑлавҫӑсем 6 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Шыва кӗме ирӗк паман вырӑнсенче путса вилнӗ тӗслӗхсем те пур. 14 вилнӗ ҫынран шыва ӗнтӗ 9-шӗ эрех ӗҫнӗ ҫынсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, ытларах вӗсем арҫынсем, ӗҫ вӑйпитти арҫынсем хӑйсене хӑйсем сыхламасӑр ҫавӑн пек шывра вилеҫҫӗ. Хулара шыва кӗретӗн-и, ялта-и, кирек ӑҫта та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Аслисен вара шӑпӑрлансене куҫран самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Шухӑшӗ лайӑх. Эп халь килнӗ кунта ачапа, ача ман вун ҫулта, вун пӑхса ларап эп специально, ну, пӗччене ма опасно. Шыв хӗрринче тӗрлӗ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнсенче ҫеҫ хӗвелпе хӗртӗнме, шывпа киленме юрать. Ҫак йӗркерен пӑрӑнакансем вара йышлӑ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти Атӑл ҫыранӗн ҫак вырӑнӗнче шыва кӗме юрамасть. Ятарлӑ паллӑ пурри те халӑхшӑн чӑрмав мар. Пляжсене ҫынсем кӗрме пуҫларӗҫ. Тата ял тӑрӑхсенче 86 вырӑн хатӗрлесе ятарласа шыва кӗрмелли вырӑнсем. Асӑрхануллӑ пулмалла, мӗншӗн тесен ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра шыв патне килсессӗн, тӳрех шыва кӗрсе кайсассӑн инкек те пулса тухма пултарать, шӑмшак туртса илет. Аслисен те, ачасен те ҫыран хӗрне кайиччен шыв-шур ҫинчи хӑрушлӑх йӗркисене аса илмелле. Вӗсене пӑхӑнсан ҫеҫ кану савӑнӑҫ парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев.